i d-yellan. Donc, aḥric amezwaru n temlilit akini gar la JSK akked Xancla tessuli, ulac ar ulac gar snat n trebbuyaɛ. Llant-d, nniɣ-awen, tella-d une occasion particulière n Gnina, yerra-tt, malheureusement. Ayen nniḍen, am terbaɛt n Xancla, am tin n la JSK, urarent urar, kul yiwet tewwet amek ara terbeḥ, mi ur ssawḍent ara. Donc, ad ɛiwdeɣ kan ad awen-id-fkeɣ anwa i d-yekkan deg uḥric amezwaru. D Ḥadid, Geṭṭal, Ben Zayed, Buḥkak, Suyad, Suyad i lkapitan, Uqasi, Buxencuc, Ɛlili, Muwaki, Buɛaliya akked Gnina. Voilà. Donc, waki deg uḥric amezwaru, ad d-smektiɣ kan d yiwet n temlilit yettwawexxren ilmend n wass wis 19 Tilɣuɣa. Timlilit akini tesɛa une importance i la JSK, mbeɛd imi terbeḥ contre l'USMA. Ma terna tessaweḍ tewwi-d un bon résultat dihin di Xancla, terbeḥ, d ayen ara tt-yeǧǧen, bien sûr, ad tessali iman-is, ad tɛeddi zdat n Paradou. Ma terbeḥ ass-akini, ad tɛeddi zdat n Paradou. Umbeɛd, bien sûr, Paradou tesɛa un match en retard, la JSK tesɛa un match en retard. Ma terna terbeḥ contre Lbeyyeḍ, la JSK dakini, akken yebɣu, xas terbeḥ Paradou mbeɛd, ur tqeṭṭeɛ ara la JSK, ad tɛeddi la JSK, ad taweḍ ar Magra. Magra, akken teẓram, ar d akka ara d-terzu ɣer Tizi Wezzu, deg uḥric-agi tuɣalin, anda ur ilaq ara ad tesruti diɣenni la JSK. Tteddun-d les matchs nniḍen, Lmuludya n Wehran, la JS Ṣawra ad terzu ɣur-s ar Beccar. Llan wid yuɛren, llan wid imahat tezmer la JSK ad ten-terbeḥ. Donc, tura, aḥric akini amezwaru, nniɣ-awen, temlilit akini gar Xancla d JSK, ulac ar ulac, ruḥen ad reyḥen ciṭuḥ. Plus diɣenni, les conseils, les entraîneurs, qqaren-ak la deuxième mi-temps, d tinna i usleɣmay. Donc, Bouzidi, d acu ara yexdem i uḥric wis sin, dinna ara d-ibeggen lɛilm-is. Voilà, ad d-ibeggen lɛilm-is. Bac akkenni, deg uḥric wis sin, ncallah ad terbeḥ la JSK. Ad d-smektiɣ kan Xancla attan deg umkan wis sebɛa. Normalement, la place-ines tesɛa 31 tneqqiḍin. Timlilin-ines tineggura terbeḥ-itent, aṭas i terbeḥ, terbeḥ un match amical contre CSCS lexmis-agi iɛeddan. Texdem-d match nul di Wehran, terbeḥ zdat n Paradou tlata yiswiyen ɣer ulac, u terbeḥ-d di Celɣum Lɛid sin yiswiyen ɣer yiwen. D wigi les derniers matchs i turar, donc tuɛer cwiya terbaɛt akini n Xancla. Donc c'est pas gagné d'avance i la JSK, ilaq ad xedmen lmeǧhud-nsen bac akkenni ad d-awin tineqqiḍin dihina, ama taneqqiḍt, ama amek i s-qqaren, ma terbeḥ-d tlata tneqqiḍin, dɣa dinna, c'est magnifique. Voilà d acu ara d-nini kan ɣef uḥric-agi amezwaru. Ad wen-iniɣ ad d-nemlilet deg uḥric wis sin, ad yebdu ciṭuḥ, ad d-nuɣal, ad d-nawi fell-as. Tanemmirt, ar tufat.